E hoxe na terraza iniciamos, pois a verdade é que é un camiño que hai tempo queríamos seguir e é falar de saúde, porque decía aquel refrán, a saúde é o que importa. Dende logo, cando nos falta, parece que non existe nada máis. Hoxe en día temos a sorte de ter centros de saúde, profesionais da saúde que nos axudan cando pois temos un problema importante, pero tamén ao mellor tiñamos que adquirir unha serie de coñecementos sobre saúde para previr e para ter uns hábitos e unha vida saudable e non ter que ir ao médico só cando nos doe. Os centros de saúde, aqueles en certo modo grandes descoñecidos, os traemos aquí á emisora, á radio, e a fin de contas os traemos a vostedes e non só por iniciativa nosa, senón que son os propios profesionais, que hai moitos e moi bons, moi competentes en o que é todo o sistema de atención primaria aquí en Culleredo, en toda a comarca, e os profesionais que traballan aquí en Culleredo van a estar presentes, esperemos que durante moito tempo, pois con frecuencia aquí na terraza para falar de saúde. Hoxe temos a Martín Iglesias, a Tino Pérez, que son os primeiros co que contactamos, a Glenda Rodríguez e a Isabel Burgos, que son enfermeiros, bueno, cada un con a súa digamos, a súa ocupación dentro do centro de saúde, que nos van dar as distintas perspectivas de como podemos falar de saúde na radio cada semana. Que tal? Moi bo días, os catro. Moi buenos días. Bos días. Bueno, de saúde se pode falar moitísimo na radio, o que pasa é que non sei se se fala o suficiente, entendo que non, porque senón non faríamos este programa. Non sei se a xente falamos normalmente de saúde só cando nos doe, non? E de eso podemos falar moito se só vamos ao centro de saúde cando temos unha enfermedade. Primeiro de nada, benvidos e benvidas. E vos dou as grazas por propoñernos facer un programa, porque o bonito é que non só que nos queríamos facer o programa, senón que vos tamén sentíades esa necesidade, non, Martín? Sí, así é. Todo isto surxiu a partir dun taller que fixemos no Centro de Saúde do Portazgo, para personas cuidadoras de persoas dependientes, xente encamada na súa casa. Detectamos unha necesidade que necesitaban formarse uns coñecementos básicos. Realizamos o taller nun dos centros cívicos e a partir de aí, a través dese contacto, no concello propuxernos ou darnos esta oportunidade, esta idea, e a partir de aí demos todos os pasos necesarios para levala a cabo, así poder levar a cabo unha atención máis comunitaria, que ao final é a razón principal pola que estamos aquí. O programa se vai chamar, creo que o temos máis ou menos claro, A Cea da Saúde. Explicádanos un poquiño por qué, Tino. Bueno, a idea xurdiu da, pois, de un pouco da historia, non? De por que chamase, por que se chamaba o primeiro centro de saúde a Cea da Má e por que se chamase a esa zona a Cea da Má, non? Parece ser que viña pois de uns vellos muiños que había aí, muiños de mareas chamábanse, e a Má porque era a zona da ría que chamábase así. Entón a Cea da Má fai referencia a esos muiños de mareas. Nós collimos o muiño, a cea, porque representa un pouco o que facemos nos centros de saúde, non? É un concepto de dinamismo, de, pois, igual que as corrientes da auga, hai aquí corrientes de pensamento, corrientes de recursos e corrientes de traballo da xente que participa nos diferentes centros. E muiño porque moemos o grao para darlle a fariña que é a saúde que necesita a poboación. Un pouco é, collemos o nombre por eso, non? Por sentirnos un pouco muiños de todo este proceso de saúde. A mí o tema de a poboación, de darlle ese servizo, o entronco casi un pouquiño co que decía Martín ao principio, que falaba de atención comunitaria. Eu non sei se precisamente a clave da cuestión é que moita xente non é consciente de esa vocación que que teñen os centros de saúde hoxe, non? Porque é algo máis que cura unha enfermedade, non? Sí, quizás es un pouco el gran desconocido, ¿no? Nuestro objetivo es atender, en vez de al individuo con esto que queremos hacer, que es lo normal, vas a una consulta, una enfermedad y un profesional. Pues llegar a la población. Llegar a la población, solucionar los problemas de salud de esa población y además que la población participe con nosotros, ¿no? Pues, ¿cómo? Con unos entornos propicios, con unos servicios accesibles para ellos, tanto haciéndoles conocedores de lo que nosotros podemos ofrecer, por ejemplo, Como a nivel de que conozcan centro de salud, recursos y además intentar que estas personas, estas comunidades se empoderen, es decir, que vayan más allá y que ellos hagan también por su salud. Estábamos falando antes do programa e decía Glenda precisamente que o tema da atención comunitaria supera e vende, non é de agora, é dicir, isto xurdía, non sei se xurdía hai pues, un cento de anos ou un século. Esto básicamente desde que hai comunidad desde que el ser humano vive en comunidad, ¿no? Ya hay estudios que decían que las primeras tribus sobrevivieron básicamente en base a cuidarse unas a otras, en controlar las enfermedades. Entonces, aunque nos suene muy nuevo esto de la atención comunitaria, es algo que ya viene pues desde que el ser humano vive en comunidad, ¿no? Luego me gustaría contar, bueno, una pequeña historia para poner un poquito en contexto de lo que estamos haciendo, cómo nace, ¿no?, esta atención comunitaria. Una enfermera, tirando un poquito para casa, Lilian Wald, en Estados Unidos, a finales del siglo XIX, trabajaba en un barrio principalmente obrero y emigrante en Manhattan. Y ella cambió un poquito el paradigma de la enfermería, que es lo que intentamos nosotros hacer de una forma muy modesta a través de este proyecto. Se dio cuenta que ella iba a los domicilios, podía solucionar una cura, un problema de salud, lo que fuese, y aquello era un poco un parche, quedaba ahí, bueno, estancado, pero había más cosas, no acababa de resolver todos los problemas, ¿no? Y se dio cuenta de que parte de la salud no dependía solo de a nivel individual una persona, una enfermedad, sino que había que ir más allá y trabajar sobre ese barrio y esa población que tenía más problemas, ¿no? Entonces, bueno, lo que hizo fue crear vínculos comunitarios de ayuda mutua, trabajar por conseguir reformas sociales que abordasen esos problemas de salud y, en definitiva, dar un paso más allá de lo que es la consulta, ¿no? Basado un poco en todo esto, en cómo ha ido evolucionando a lo largo de los años, se recuperó a través de la Organización Mundial de la Salud, queriendo promover la atención primaria, y o Servicio Galego de Saúde ha impulsado el año pasado un plan, a Estrategia Galega de Saúde Comunitaria en atención primaria, en base a planes locales de salud, que es básicamente conocer los problemas del área de influencia, ¿no?, de cada centro de salud, en este caso pues del Servicio de Atención Primaria de Culleredo, y trabajar sobre eso. A fin de contas é que a xente se dé conta de que cando estamos mal non é só ir ao médico, senón que hai un sistema, digamos, público, neste caso, que tenta protexernos de cando pode haber algún problema. Me ven á cabeza por eso, cando hubo a pandemia, por exemplo, que digamos de algún xeito estamos protexidos, non? E que temos un sistema que ademais, e logo supoño que ao longo dos programas falaremos moito, que non é só de curarnos pois unha doenza que teramos, senón, e eso falábamos antes de empezar o programa, de crear unha cultura de prevención de saúde, non? Cuidarnos un pouquiño, non só ir ao médico cando nos pasa algo. Supoño que por aí van os tiros, non? Sí. Si decíamos que el gran desconocido era la atención comunitaria, creo que un poco a la par también está la prevención. Y es otro de los pilares sobre los que queremos construir este proyecto, que es la prevención. Y en eso está mucho de los servicios que igual nuestra población desconoce y que pueden acceder mediante el centro de salud. Se me ocurren los cribados de cáncer que tenemos, incluso pues la vacunación, programas, por ejemplo, de farmacia muy interesantes que se están impulsando ahora, ayudar a nuestros pacientes polimedicados, mayores, que igual viven solos, mediante un pastillero, se están llegando a acuerdos pues, con sus farmacias cercanas. Pues estos son algunos de los ejemplos que se me ocurre y que esperamos pues que a lo largo de los programas podamos irlos tratando y promocionando. E logo está, pois eso, coñecer que temos moitos profesionais e que moito, eu isto supoño que é de vocación, non? Temos unha persona moi nova aquí, e os demás, sodes todos novos, máis novos ca min, pero a máis noviña, eu creo que Isabel, que tamén no, contabades que bueno, que está quizáis a máis o exemplo mellor de mocidade que se mete en unha profesión porque. Por qué, Isabel? Cóntanos. Bueno, yo ya en su momento decidí estudiar enfermería por la relación, bueno, por la relación que puedes, la relación terapéutica que puedes mantener con los pacientes. Y luego elegí también estudiar la especialidad de enfermería familiar y comunitaria aquí en A Cea da Má. También un poco por eso, por la capacidad que tiene esta especialidad de hacer un seguimiento en todas las etapas de la vida de la persona, desde el nacimiento hasta la etapa final. Aparte de la prevención y la promoción de la salud, como hemos comentado y como vamos a seguir comentando en los demás capítulos, también yo creo que estamos aquí un poco por el enfoque integral que tiene esta especialidad, ya que no solo vemos al paciente en nuestra consulta, sino que queremos romper un poco esa barrera e integrarla en la comunidad, atendiendo a las necesidades de salud también que hay en el contexto social, cultural y también en el entorno. Y bueno, pues por si también podemos ayudarles a conocer los diferentes recursos que tenemos aquí en Culleredo. E nunca mellor dito de saúde pública, porque ese concepto de dicir que todos estemos na mellor posición de saúde posible e non só individualmente, senón que na sociedade teñamos esa capacidade de protección, non é o que dicía. Bueno, imos falar de moitas cousas, non sei se tendes xa máis ou menos o calendario, pero supoño que de aquí a que sigamos nos programas falaremos de moitas cousas. Tendes xa máis ou menos pensado de que imos falar? Sí, temos moitos temas, porque hai moitísimos temas interesantes para a poboación. Dos primeiros temas que trataremos será dos cribados poboacionais de cancro, como ben dixo Glenda. E posteriormente tamén atenderemos as demandas da poboación, e según temas que nos vayan demandando dende a radio ou dende o propio centro de saúde, iremos adaptando un pouco. Non vos fiades moito de min porque se me ocurren moitas cosas que preguntarvos, o sea que ao mellor non saídes de aquí da radio. <laughs> Bueno, pois o único que me queda é darvos a benvida, non sei se vos queda algo por dicir. Bueno, vamos a ter moitos programas para dicir, eh? Pero bueno, non sei se queredes facer algunha conclusión en todo caso, pola nosa banda dende Radio Culleredo, vos agradezo moitísimo o tema de bueno, este achegarse, no? E esta vontade que tendes de informar e de divulgar, que me parece que é a palabra máis correcta, e sobre todo de eso, que a saúde é o que importa, que vos estades aí, é unha tranquilidade saber que temos profesionais que ademais nos axudan e nos forman un pouquiño para que saibamos aproveitar a vida e ter máis calidade. Moitas grazas.